Arkanor zomin ziyán asé, Arkanor zominor maze zaiyóre fottek zone zodi ilaye kalimatillar uddecce madares kayem goríballa, marakes kayem goríballa, masajed kayem goríballa, qalallah, qalar Rosulor awazore bulondo goríballa, honó uggwá Ruáingga, honó uggwá Bangali, honó uggwá Pakistani, honó uggwá bideci zaiyóre zodi Arkanor maze Mog bagi terrorist zetará asé, tarár bifokke óiyore, añárar Borma sorkaror bifokke óiyore, honókiya zodi juddo jihad goronor baade honókiya jan di zodi mara zadde óile, Allar dorbaror maze entek babe bezal sára cóhid óibo, thík né bethík hoón? Allah pak Porwardegare Alom añára fottek zonolla cúzuk raikkí, Arkanor zominor maze, Mondur hárir maze, Busidongor hárir maze, bibinno zagar maze, Hoiyasorir maze, añárar Arkanor mujahidin ókkole atiyai no faredde, Arkanor maa boinain ókkol zetará asé, Arkanor onor ki hoóde, awam ókkol zetará asé, masum bacca ókkol zetará asé, tarare thal mari mariyóre, endilla onor dargua thala fan thalai félaiye de, añddir thal dahá zadde, añárar Ruáingga ókkol zetará asé, tarattún gaallo útari uçíyore, Arkanot zaiyóre, ehónor thaimor maze ze zeddur fare eddur, eute loiyóre, onor toiyari loiyóre, Arkanor sorzominor maze zaiyóre, juddo jihador maze córik on dorkar, thík né hoón? Ei hísafe Arkanor zominor maze Allah pak Porwardegare Alomor fokkóttun Jonnotul Firdous loibálla buliyóre Arkanor zominot zai nizor taza bukor rokto dibálla ei moidanottún Allar dorbaror maze dui hát tuli dahái, "Ai Allah, añí Arkanor zominot zaiyóre maa boinaindor izzot basaibálla, qalallah, qalar Rosulor awaz bulondo goríbálla, ilaye kalimatillar uddecce masajed kayem goríbálla, marakes kayem goríbálla, makateb kayem goríbálla," en hoiyóre Arkanot zaibálla ei moidanottún loti icca goijjí de, niyot goijjí de báiyain ókkol, át tuli Allah kobul gorouk, amin hoón. Faribán né incállah? Faribán né incállah? Ó báiyain, moriyum de yián thík asé, añárar fokkóttun fottek zone sai, añára fottek zone cóhidi mout onnán sai né náki no sai? Sai né náki no sai? Añárattún dilor maze ekkán jinis raká foribó, añára éçe zailé mori zaiyum boi, kemfot tákile no moriyum. En hoódde tarattún aró buzibar dorkar asé, tarattún aró buzon dorkar asé. Honókiya zodi endilla bul dárana maze tákedde óile, onorattún buzá foribó de, Arkanot zaiyóre, Arkanor mujahidin ókkolor fúañti óiyore juddo jihad goródde óile, Mog bagi terrorist zetará asé, Borma sorkar zetará asé, tará zodi onoráre endilla goríyore maitto saádde óile, honódin mari no faribó. Allah pak Porwardegare Alome zetodin foijjonto mout no de, thík né? Musolmanor jamaat ól, fottek zonottún buzon dorkar. Itihasor fata saádde óile, Hozrot Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu eéngoríyore juddo jihad goijjé de. Allah pak Porwardegare Alome juddor moidanor maze nizor foran, nizor jan donnán kobul no goré de tolla, eto jihador maze zonor baade yó Allah pak Porwardegare Alome Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhure nizor góror maze cáçat neçai maraiyé, thík né? মোহতারাম হাজিরিন, আমাদের সামনে আজকের বিশেষ বক্তা উপস্থিত হয়েছেন। আমরা সকলেই তাকবীরের ধ্বনিতে তাকে বরণ করে নিই। নারায়ে তাকবীর, নারায়ে তাকবীর। আল কোরআনের আলো, বিশেষ বক্তার আলো। শুকরান জাজাক। Allah pak Porwardegare Alom añára fottek zonoré banaiyé kiyólla? Allah pak Porwardegare Alome formadde, duniya yíanor maze añáráre bóle banaiyé de Allaré sinibálla. Haré sinibálla? Mató na, haré sinibálla? Allaré sinibálla. Allah pak Porwardegare Alome formar, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah formadde, añí insán ar jinnatoré foida goijjí de cúdu matro añár ebadot goríbolla. Mufassirin ekram ókkole formadde, "إلا ليعرفون" ma, "إلا ليعبدون" mani "إلا ليعرفون", añí Allaré sinibálla. Hádise kudusir maze asé, foriskar hádisor maze asé, Allah pak Porwardegare Alome formar, nobiye hotáganoré nokol gorér. Allah formadde, añáráre ze Allaré sinibálla foida goijjé, yíanor proman hádise kudusir dara yó sabet asé. Keéngorí? Allah pak Porwardegare Alomor nobiye Allar hotáre nokol gorér. Allah formar, "كنت كنزا مخفيا." Allah pak Forwardegar alome formadde, كنت كنزا مخفيا. Allah formadde, añí ek cómot maze uggwá luwaiya sompot accílam. Añí Allah bade, añí zat bade onor ar honókiya no accíl. Arc no accíl, kursi no accíl, louh no accíl, kolom no accíl, yar bade asman no accíl, zomin no accíl, insán no accíl, onor jinnat no accíl. E fitibir maze ar honókiya no accíl, cúdu matro ekzon Allah accíl. Allah formadde, añáre sinibar moto honókiya añár bade no accíl. Allah bade ar honókiya no accíl. Yián hoódde Allah, كنت كنزا مخفيا. Allah formadde, añí uggwá dami jinis accílam, añí uggwá luwaiya jinis accílam, مخفيا luwaiya jinis accílam, añáre sinibar moto honókiya no accíl. فأحببت أن أعرف. Yar bade añí nize nize fosondo gorílam. Ki fosondo goijjé hoi faróne? أن أعرف. Allah formadde, zate añí Allar ekká sina zai. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, فأحببت أن أعرف. Añí nize nize fosondo gorílam de añí Allar ekká sina zaibolla. Hare sina zaibolla bole? Musolmanor jamaat ól, Allare sina zaibolla sinoinna laibo né naki no laibo hon sai? Laibo né naki no laibo? Allare sina foredde óile sinoinna hodún no laibo? Ei hísabe Allah formar. Añáre zodi sina foredde óile Allah formadde, añáre sinoinna hodún laibo. Añáttun to fosondo ladde añí Allar pawar hondilla de, añí Allar kefasiti hondilla de, añí Allar kudurot hondilla de. Endilla soinna hodún foida goríbolla zettót maze añáttun monca óilo. Allah formadde, فخلقت الخلق, yar bade añí mokhlukat ókkolore foida gorílam. Mokhlukat ókkol, فخلقت الخلق, kholkun yiántu makhlukunor manar maze. Allah formadde, añí mokhlukat ókkol foida gorílam. Somosto mokhlukat ókkolore Allah foida goijjé de. Allah illot hísabe boyan goredde, لأعرف, zate añí Allar ekká sina zaibolla. Ei hísabe hadis ibáttuno buza zadde añárare banai de Allare sina zaibolla. Thík na? Ei hísabe Allah hoito sadde añí mokhlukat ókkolore foida goijjí de hare sinibolla? No mato ba? Hare sinibolla? Allare sinibolla. Allare zodi sina foredde óile Allare deka foribo né naki no foribo bái? No mato ba? Honíkkare sinito mone hoódde óile dekón sára sini faribo né? Mato na, dekón sára sini faribo né? Ehón tóile añárattún Allare sina forer. Allare sina foredde óile Allare tóile hámaha deka foribo. Duniyair sóge Allah sai fare né? No mato ba? Duniyair sóge Allah sai fare né? No fare. Allah pak Forwardegar alomore duniyair sóge saibolla Allah eddur kefasiti añára insán jinnatore no de. Ei hísabe Allare kibábe siniyum? Allare siniyum de Allar mokhlukat ókkol, Allar hilkiyotor mikká sai. Subhanallah hon no bái? Kiyá? Gasór mikká saile Allare sina za né naki no za? No mato ba? Endilla uggwá gas honókiye banai faribo né? Maincór mikká saile Allare sina za né naki no za? Kiyá? Endilla uggwá manúic honókiye banai faribo né? حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Allar arifin ókkole formadde, حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے۔ Fattoror mikká saile, gasór mikká saile, Allah, tor húcbu fai fán lager, tore dekíri fán fán lager, kiyólla endilla arekzon banoinna nai. Ei hísabe Allare duniyair maze Allar mokhluk saiyóre sina zai e hotálla. Allah hoódde, añí tuáñrare añí Allare sinibálla foida gorílam. Hare sinibálla? No mate, hare sinibálla? Allare sinibálla. Allare sinibálla foida goijjé de. Allah pak Forwardegar alom yián formadde, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah formadde, insán ar jinnatore foida goijjí de añí Allare sinibálla, añí Allar forisoi laf goríbálla bóli. Ei hísafe Allah pak Forwardegare Alomore añí adde onottún sina foribó né náki noforibó? Allah añára beggúnore duniyaittún Allare sini zai faribálla toufik enayot formouk. Faribán né incállah? Faribán né incállah? Ebar Allah moklukat ókkol foida goijjé de, ér bútottún kessú asé de foranwala. Añára kessúre foranwala mone gorí, kessúre ki mone gorí? Foranwala mone gorí. Ar kessúre mora mone gorí. Zemon meçire añára ki mone gorí hoón sai? Meçire ki mone gorí? Mora mone gorí. Kiyá? Meçiye hoódde híinor uottún fecáb gorí dile honódin meçiye eén hoóiye né? Añár uottú ekká fecáb gorí dile eén hoói fare né? Ei hísafe duniyar demak hísafe, demake zeddúr kessár goré, íkka sailé añára meçire ki mone gorí? Mora mone gorí. Tobe meçi mora añára mone goríleyó Allar nozdik mora né ziyata? Nomate, Allar nozdik mora né ziyata? Allama Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formar, خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Meçi adde faní, batac, agun ziín asé, añárar nozdik mora dóliyo, Allah pak Forwardegare Alomor nozdik bóle beggín zinda. E hotálla bóli Allah Kuránor maze formadde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Fitibir maze honó jinis endilla nái, ze jiníce Allar tosbí nogoré. Ine nafiya hísafe añára buzíto saidde óile, Allar tosbí zodi gorá foredde óile foranor dorkar. Ei hísafe meçittúno foran asé, fanittúno foran asé, batacottúno foran asé, agunottúno foran asé. Kintu añárar demake kefsar nogoré de, añárar demake ehata gorí nofaré de tolla añára iínoré mora mone gorí. Musolmanor jamaat ól, buzáibolla cesta gorídde ki hoói faróni? Allah añáráre ki mora fathi banaiyé náki ziyata fathi banaiyé hoó sai? Allah añáráre ki banaiyé? Mora fathi. Añára ziínoré mora mone gorí iínottún banaiyé, náki ziínoré ziyata mone gorí iínottún banaiyé? Nomato, ziyata mone gorí de iínottún banaiyé. Ei hísafe añárattún Allar hañsé cúkuriya adai gorá foribó né náki noforibó? Meçi óitam bóliyore bekkúne uottún zaiyóre ki gorí dito? Fecáb gorí dito. Meçi óitam bóli bekkúne uottún zaiyóre faihána gorí dito. Ei hísafe añáráre Allah meçi, onor faní, endilla agun no bana de Allar hañsé ekka ekka cúkuriya náki beci cúkuriya? Allah añára bekkúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoói amin. Amin uddúa ekka norom norom, boro gorí hoói amin. Hoón sai tóile, yar baade añára arekkán discussion gorí, arekkán báfa sinta gorí, keén? Allah añáráre to ziyata fathi banaiyé, cúkuriya. Ziyata fathi bananor baade Allah pak Forwardegare Alom ziyatar bútore onor kuñiró asé, bilaiyó asé, bonnaiyó asé, goruiyó asé, moócó asé. Allah pak Forwardegare Alom añáráre kuñir bilai no banai, goru moóc no banai, Allah añáráre banai de insán. Ei hísafe Allar hañsé abar cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Onorá ibá ki cúru gorí dilan de? Boiyón, boiyón. Buzón, buzón, boi tákon, boi tákon. Thík asé, ki goríban, eçé manani hoó de. Boi tákon, no loijjón. Ki hoitó sailam de, Allah tóile ziyata fathir bútottún Allah añáráre meçi no bana, yar baade onor batac no bana, Allah añáráre foranwala banaiyé, kintu foranwala banaiyé de eçé goru asé, moóc asé, endilla háiwanat ólor bútottún no banai, Allah insán banaiyé, abar Allar hañsé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Hobar aiya. Yar baade añára abar sinta gorí sai, Allah pak Forwardegare Alome Insán banaiyé de banaiyé, Allah insánore ekka ekka cúndor banaiyé náki beci cúndor banaiyé? Namate insánore ekka cúndor banaiyé náki beci cúndor banaiyé? Allah pak Forwardegar alome formadde, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah formadde, añí insánore beci cúndor gorí banailam. Lam taukid aní, qod taukid aní, Allah formadde, insánore añí beci cúndor gorí banailam. Insánore cúndor gorí banaiyé de Allar hañsé beci cúkuriya. Allah mora fáñti no banai, ziyata fáñti banailum. Ziyatar bútottu Allah goru moc no banai. Yar baade añárare insán banailum. Insánor bútottun Allah añárare saito boliyóre cúndor no banai, na cúndor banai farito. Allah añárare cúndor banai diyanolla Allar hañsé cúkuriya. Yar baade abar ekka báfi sai, insán cúndor banaiyé thík asé, éçe bútottun Allah cúndor banaiyé de insán ókkolor bútottun kessú asé de sak zati, ar kessú asé de Cakma zati, ar kessú asé de Murung zati, bedini, Yuhudi, Kiristan. Allah saito boli imanor doulot no diyóre, añí adde onore kui banai farito, Murung banai farito, Yuhudi banai farito, Nasara banai farito. Allah pak Forwardegar alome añí adde onore beiman no banai, insán banai baade abar imandar banai de. Allah beca beci raham goijjé de tolla Allar hañsé añára beggúne abar ekka ikhlasor sáte cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Aró boro gorí hoi, alhamdulillah. Allah saito boli gal fula sak banai faitto na náki no faitto? Namaz dua faitto na náki no faitto? آدمیت داده‌ای با زن مسلمان کرده‌ای، ای خدا قربان شوم احسان بر احسان کرده‌ای. Allah manúic banaiyé de banaiyé, abar manúic banai baade cúndor banaiyé, cúndor banai baade abar imanor doulot diyé de, eto beci Allah añárare raham goijjé. E hotálla Allar hañsé beci gorí cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Eddur foijjonto hotá buzái faillám né? Yar baade aiyón, abar manúic cúndor óile ham né? Namate kúb cúndor, sega surot kúb barik, thol fikar, ene bekkín thík thák asé, kintu manúic íba zodi zena goré de óile, manúic íba zodi suri goré de óile, manúic íbar ubbác hóraf de óile, manúic íba namaz no foré de óile, manúic íba dhahati goré de óile, manúic íbar honó dam asé né? Namate dam asé né? Dam nai. E hotálla Allar hañsé sual gorí de. Allah mora fáñti no banos, cúkuriya. Allah ziyata fáñti banaiyos, cúkuriya. Allah ziyatar bútottun tui insán banaiyos, cúkuriya. Allah insán banaiyos, yar baade cúndor banaiyos, abar cúkuriya. Allah cúndor banaiyos de banaiyos, imanor doulot diyos, abar cúkuriya. Allah imanor doulot dile no óibo, sommani banaiyos né, náki beijjot banaiyos? Kiyá? Surot cúndor óile honó kiyar dam no táke. Kiyá? Surot cúndor, Abu Jehílla surot cúndor accíl, nobir surot cúndor accíl. Surotor maiddome zodi manúic dami óibottú faitto bóli, Abu Jehíllattúno dami ówa foitto. Allah pak Forwardegar alamor arifin ókkole formadde, گر بصورت آدمی انسان بودی، احمد و ابوجهل هم یکسان بودی. گر بصورت آدمی انسان بودی، احمد و ابوجهل هم یکسان بودی. Surotor maiddome zodi insán insán ói faitto bóli, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam loiyóre Abu Jehílla loiyóre soman ói zaitoi. Kiyá? Tará duní zonor maidde duní zon insán accíl, duní zon manúic accíl. Tobe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi Abu Jehílla loiyóre akac fatal bec kom kiyá loiyé? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sommani, izzot wala, imanor doulot asé. Abu Jehíllattún izzot nai, imanor doulot nai, thík na? E hotálla Allah pak Forwardegar alamor hañsé sual gorí de, ó Allah, tui añárare sommani banaiyos né? Allah pak Forwardegar alome formar, sommani banaiyé né náki no banaiyé son? Allah formadde, ولقد كرمنا بني آدم. Allah formadde, añí Boni Adomore sommani banailam, Boni Adomore izzot wala banailam. Buzá giyé tóile añárattún hoeggúa gondhú fa giyé. Ek nombor or maze Allah añárare foran wala banailó, dui nombor or maze insán banailó, tin nombor or maze imanor doulot dan goriló, sair nombor or maze cúndor banailó, fañs nombor or maze onor izzot wala banailó. Ei hísabe Allar hañsé cúkuriya ekka ekka adai gora foribó náki beci gora foribó bái? Allah añára beggúnore Allar fot, kuduroti fot maze fori more foijjonto Allar cúkuriya adai gori faribálla toufik enayot formok, boro gori hoi amin. Eddúr foijjonto hotá buzái faillám né? Yar baade hoór, ebar sual Allar hañsé, Allah, ziyata fathi banaiyós, insán banaiyós, cúndor banaiyós, iman wala banaiyós, izzot wala banaiyós, thík asé beggín, moronor baade añára honókiya duniyair maze no mori tái faijjum né? Mato na, no mori tái faijjum né? Eçé honókiya edún lak lak manúic, házar házar maincór bútore honókiya no mori faribá de asó né? No mate, asó né? Nái, hámaha mora foribó. Dolil, Allah formar, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Allah formar de fottek nofsottún moutor fiyala fiyon dorkar. Hámaha mora foribó, hámaha ki gora foribó? Mora foribó. 1 sekend age, 1 sekend fore ói faribó né? Allah formar, "Iza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun." Allah formar de zettót maze mout ai zaibó goi, etún maze honó uggúa maincé 1 sekend age yó gorí no faribó, 1 sekend fore yó gorí no faribó. Ei hísabe thaimor uore mora foribó. Hámaha zodi mora foredde óile, Allar hañsé ehón sual gorídde, Malik, moronor baade zaga asé de diyan, ek nombor or maze asé de jonnot, dui nombor or maze jahannam. Allah duniyair maze gondhú fañssúa diyós thík asé, ziyata banaiyós thík asé, insán banaiyós thík asé, yar baade onor cúndor banaiyós thík asé, imanor doulot diyós thík asé, cómmani banaiyós thík asé. Moronor baade izzotor zaga ziyan asé, izzotor zaga jonnot tán keéngorí loi faiyum de? En hoiyóre zodi añárattún mone mone sual aiyé de óile, Allah pak Porwardigare alome formar de, ó duniyar imandar bonda ókkol zetará asó, fottek zone gom gorí fúni raikba, tuáñrare duniyair maze yó cómmani banailam, ahérator maze aái baade yó tuáñrar loi añí loiyóre dhil ódde, tuáñra diyan jinis añáre zoma diba, añí tuáñrare ziyan sór jonnot hoó de yián tuáñrare dan goríyum. Subhánallah hoó na ba. Jonnot faito hattú hattú mone saá át tuli. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Jonnot faito mone hoón né? Jonnot faito mone hoón né? Jonnot zodi faito mone hoó, Allah hoó de diyan jinis añáre diya foribó, hoán jinis bóle? No mate, hoán jinis? Diyan jinis añáre dile, tuáñra añí basá jonnot, Jonnotul Firdous dan goríyum. Subhánallah hoó na bái. Allah formar, ayat kucci dibar maze formar, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Allah formar de duniyar fañs gondhú loiyós thík asé, ahérator maze yó tuáñrare jonnot ek nomboror gán diyum. Zodi tuáñrar fokkottún añár dorbaror maze tuáñrar jan adde mallín zodi zoma di faijjó de óile, subhánallah hoó na bái. Ahérator jonnot ki dibo de bóle? Jonnot dibo hoiyé de eçé. إن الله اشترى من المؤمنين. Allah formar de mumin ókkolottún bóle Allah kini félaiye, mumin ókkolottún kroy gorí félaiye. Ki kroy goijjé de, ki kinné de hoi faro né? Allah formar de أنفسهم وأموالهم. Tarár nofs mani tarár jan, tarár malore añí kini félailam. بأن لهم الجنة. Baz ibá asé ibá, Allah pak Porwardigare alome yiánore dahá de hoó de tuáñrare jonnot diyóre diyum de, tuáñrattún jan mal ene no loiyum, tuáñrattún jonnot diyóre añí jan mal sai. Honókiya zodi ibá Ruáingga ói faribá, ibá Bangali ói faribá, ibá uá onor Pakistani ói faribá, zeçiyar óiba ógoi, hala óile ógoi, ranga óile ógoi, dhoóñr maincór fua óile ógoi, gorib maincór fua óile ógoi, alem óile ógoi, awam óile ógoi, zendilla óiba ó, añár dorbaror maze zodi tuáñra jan adde mal zoma di faijjó de óile, Allah formar añárar madde tuáñráre bodolar maze jonnot di zaiyum. Ehón uggúa sual, بأن لهم الجنة, Allah to añáráre jonnot dibo hoiyé, jonnotor bútottún honókkán jonnot dóri no hoó, Jonnatul Adan no hoó, Jonnatul Mawa no hoó, Jonnatul Firdaus no hoó, jonnot asé de éçe bútottún, astomanor bútottún Allah honókkán jonnot dóri no hoó. Ehón Allar hañsé sual, ó Allah, tor dorbaror maze añára beggúne jan dibálla yó razi así, mal dibálla yó razi así, tui zeçé dito hoós éçe diyum de, yíano thík asé. Kintu tui añáráre jonnot dibi hoiyóde, jonnottán añáráre hon jonnot dibi de? Allar nobir hadisottún buzí faijjí de, Allar nobiye formadde, ó añár ummot ókkol, tuáñrattún zodi Allar dorbaror maze jonnotor sual goittó mone saádde óile, Allar nobiye formadde, tuáñra Jonnatul Firdausor sual goríba. Ei hísafe nobiye Jonnatul Adanor sual goittó no hoó, Jonnatul Mawar sual goittó no hoó. Yar baade aró zeto jonnot asé, éçe bútottún ekkánor sual goittó no hoó. Allar nobiye hoódde Jonnatul Firdausor sual goríba. Kiyólla hoói faróni? Allar nobiye buzáito saádde, Jonnatul Firdaus, Firdaus hoódde yían oinno oinno jonnotor bútore ek nombor de tolla. Yíanor dolil óilde Allah pak Forwardigare Alome Suraye Bonu Israilor cécottún formadde, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Honó uggúa maincé zodi iman ainné de óile, imanor takaza mutabek amol goijjé de óile, imane saádde nomás foribálla nomás foijjé de óile, imane saádde ruza rakíbolla ruza raikké de óile, imane saádde sokka no kelaibálla sokka no kela de óile, imane saádde zena no goríbolla zena no goré de óile, tar mani Allah goittó hoiyé de ín nobir torikaye goijjé de óile, Allah sáitto hoiyé de ín sári diyé de óile, Allah formadde, كانت لهم, tarálla bóli aññí raikkí de, jannat, كانت لهم الجنة. Allah formadde, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah formadde, tarálla bóli aññí Jannatul Firdaus ziyán asé, yíannan mehmandari hísafe rakílam. Tar mani imane saádde imanor takaza mutabek amol gorédde óile, Allah direct wada gorédde, Jannatul Firdaus diyóre añáráre bóle mehmandari goríbo, Jannatul Adan dibo no hoó, Jannatul Mawa dibo no hoó. Ei hísafe añára Allattún sual gorídde, Malik, añára to taza bukor rokto diyóre añára jannat di felaiyum, añárar malo hóssa gorí felaiyum, tor dorbaror maze Allah tottún añáráre ek nomboror jonnot ziyán Jannatul Firdaus asé yían diya foribó. Eén hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile, Allah pak Forwardigare Alomor Kuranore tofsir goróinna zetará asé, tará formadde, بأن لهم الجنة, jonnotor bútottún honókkán jonnot dóri no hoó, jonnot ze diggín asé, éçe bútottún ze jonnottán bóle ek nomboror jonnot asé, e jonnot yíannan murad óibo. Arobi biyakoron mutabek, Arobir maze kaida asé de, المطلق إذا أطلق يراد به الفرد الكامل. Mutlokore zodi etlak gorá zadde óile, forde kamil murad ói, ei hísafe jonnot honókkán dóri no hoó de tolla. Mufassirine keramole formadde, honó uggúa maincé zodi Allar dorbaror maze jan adde mal zodi zoma di faijjé de óile, honó sondo nai, honó sondo nai. Allah formadde, tará aññí Jannatul Firdaus dan goríyum. Subhanallah hoó na bái. Ei hísafe Allar dorbaror maze jan mal zodi honókiye di faijjé de óile, 100%, honó sondo nai, cuba nai, Allah pak Forwardigare Alome añára fottek zonore, íba leça ók, boli ók, tuáñgor ók, gorif ók, onor ki hoó de alem ók, awam ók, ze honókiya zodi Allare razi goríbar niyote Allar dorbaror maze zodi jan mal hóros gorí faijjé de óile, kiyamotor maçor maze ofurani cántir zaga jonnot Allah dan goríbo. Subhanallah hoó na bái. Ei hísafe onorár bútottún jan mal diyóre jonnot loibolla hon hon bái razi asé át tuli. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Ekkán hotá buzáilam, ebar aiyó sual goró, keén sual? Hoódde huzur, thík asé, zano diyum, malo diyum, bekkín razi así, zan mal ín hoçé diyum? Sual gorá foribó né náki noforibó? Zan mal talla dito hoór jonnot loibolla, añára jonnot loibolla zan mal dibolla razi así, thík asé. Tobe, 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 kintu añára zannán hoçé diyum de, mal ín hoçé hóssa goijjum de, hoçé hóssa goríle Allah razi óibo de. Ehón to dalal beci ói giyé goi, mal ín zaga mozin foóñsaito mone hoilé, dalal ibáye hoódde aññí loi zai diyum, uibáye hoódde aññí loi zai diyum. Ei hísafe háratot dile zaga mozin foóñsaibo. Zan malor dalal beci bair óiye. Éçe bútottun hon dalalor hátor maze, har hátor maze, har hotát dóriyóre, har dik nirdecona onuzayi, har icára loiyóre zan mal dile Allah foijjonto foóñsibo, Allar hañsé mokbul óibo. Endilla ekkán zaga añárattún tuwa foribó né náki noforibó? Ei hísafe ehón añárattún sual gorá foillé, Allattún sual goró na. Bekkún Allattún sual goríle Allah juab dibo né? Nomate ká? Juab dibo né? Duniyair nezam hísafe bekkún edún manúic bekkún uzor diyóre hoón sai, Allar hañsé sual goríle Allah juab dibo né? Duniyair nezam hísafe nodibo. Ei hísafe Allattún sual goríbar cúzuk nái. Onor nobittún sual goríbar cúzuk asé né? Nomate wa? Nobittún sual goríbar cúzuk asé né? Nobittún sual goríbar cúzuk nái. Rouzaye Ataharor atofacé uddá zaito nodibo tuáñre. Yar baade ehón onor ki hoó de sáhaba keram ókkolottún sual goríbar cúzuk nái. Onor ki hoó de tabiin ókkolottún sual goríbar cúzuk nái. Tobe tabiin ókkolottún sual goríbar cúzuk nái. Aimmaye mujtahidin ókkolottún sual goríbar cúzuk nái. Ehónor thaimor maze honókiyattún zodi Allar dorbaror maze zan mal diyóre zodi Allar fokkóttun Jonnotul Firdousor moto zodi endilla mehemandarire kobul goitto mone saá, Allar dorbaror maze cirokalor cántir zaga Jonnotul Firdous zodi faito mone saá, ekmattro alemor hañsé zon baade honó cúzuk nái, thík né bethík hoón? Alem ulamaye za hoibo, ín mozin amol goron baade, onor alem ulamar bútottuno abar zattattún fusár goríbar dorkar nái. Allah pak Forwardegare alome Kuranor ayatottún icára gorér, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tuáñra zodi nobuzó de óile, buzé de íbattún onorá zaiyóre sual goríban, nozano de óile, zane de íbattún sual goríban. Allah ahle zikri buli hoiye, zanoinna buli hoiye, éçe bútottún beci zanoinna no hoó, hom zanoinna no hoó, moiddom ba fonka fortare zanoinna buli no hoó. Ei hísafe mufassirine keram ókkole formadde, zattór maze mutlok raikké forde kamel murad, elakar maze zibáye beci Kuran hadis beci buzé, íbattún zaiyóre sual goron dorkar, thík né bethík? Ehón alem ulama, Arkan decór alem ulama zetará asé, tará bekkún ettefak, fottek zonor fokkóttun, fottek zonor galottún, fottek zonor zubanottún, fottek zonor icárattún ehónor thaimor maze buzá zadde, Arkanor zomin ziyán asé, Arkanor zominor maze zaiyóre fottek zone zodi elaye kalimatillar uddecce madares kaim goríbolla, marakes kaim goríbolla, masajed kaim goríbolla, qalallah, qalar Rosulor awazore bulondo goríbolla, honó uggwá Ruáingga, honó uggwá Bangali, honó uggwá Pakistani, honó uggwá bideci zaiyóre zodi Arkanor maze Mog bagi terrorist zetará asé, tarár bifokke óiyore, ar onor Borma sorkaror bifokke óiyore, honókiya zodi juddó jihad goronor baade honókiya zan di zodi mara zadde óile, Allar dorbaror maze entek babe bezal sára cóhid óibo, thík né bethík hoón? Allah pak Forwardegare alom añára fottek zonolla cúzuk raikké, Arkanor zominor maze, Mondur hárir maze, Busidongor hárir maze, bibinno zagar maze, Hoiyasorir maze, añárar Arkanor mujahidin ókkole atiyai no faredde, Arkanor maa boinain ókkol zetará asé, Arkanor onor ki hoó de, awam ókkol zetará asé, masum bacca ókkol zetará asé, tarare thal mari mariyóre, endilla onor dargua thala fan thalai félaiye de, añddir thal dahá zadde, añárar Ruáingga ókkol zetará asé, tarattún gaallo útari uçiyóre, Arkanot zaiyóre, ehónor thaimor maze ze zeddur fare eddur, eute loiyóre, onor toiyari loiyóre, Arkanor sorzominor maze zaiyóre, juddó jihador maze córik on dorkar, thík né hoón? Ei hísafe Arkanor zominor maze Allah pak Forwardegare alomor fokkóttun Jonnotul Firdous loibolla buliyóre Arkanor zominot zai nizor taza bukor rokto dibolla ei moidanottun Allar dorbaror maze dui hát tuli dahái, "Ai Allah, añí Arkanor zominot zaiyóre maa boinaindor izzot basaibálla, qalallah, qalar Rosulor awaz bulondo goríbolla, elaye kalimatillar uddecce masajed kaim goríbolla, marakes kaim goríbolla, makateb kaim goríbolla," en hoiyóre Arkanot zaibolla ei moidanottun loti icca goijjí de, niyot goijjí de báiyain, ónat tuli Allah kobul gorouk, amin hoón. Faribán né incállah? Faribán né incállah? Ó bái, yián moriyum de yián thík asé. Añárar fokkóttun fottek zone sai, añára fottek zone cóhidi moot onnán sai né náki no sai? Sai né náki no sai? Añárattun dilor maze ekkán jinis raká foribó, añára éçe zailé mori zaiyum boi, kemfot tákile no moriyum. Eén hoódde taráttun aró buzibar dorkar asé, taráttun aró buzon dorkar asé. Honókiya zodi endilla bul dárana maze táke de óile, onorattun buzá foribó de, Arkanot zaiyóre, Arkanor mujahidin ókkolor fúañti óiyore zuddó jihad goródde óile, Mog bagi terrorist zetará asé, Borma sorkar zetará asé, tará zodi onoráre endilla goríyore maitto saádde óile, honódin mari no faribó. Allah pak Forwardegare Alome zetodin foijjonto mout no de, thík né? Musolmanor jamaat ól, fottek zonottun buzon dorkar. Itihasor fata saádde óile, Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu eén goríyore zuddó jihad goijjé de. Allah pak Forwardegare Alome zuddór moidanor maze nizor foran, nizor jan donnán kobul no goré de tolla, eto jihadot maze zonor baade yó Allah pak Forwardegare Alome Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhure nizor góror maze cáçat neçai maraiyé, thík né? Ei hísafe añí uggúa onoráre mesal di, ekzone bóle onor ki hoó de, doriyar maze mas saito zar, hoçé mas saito zar? Onor Arkanot zailé moribó né náki no moribó? Yíanor uggúa mesal didde. Hámaha Arkanot zai zuddó jihad goríle moribó, yían honó kitabor dhalot uddá leká nái. Kintu Allar hókum óile tuñí eçé yó moriba, eçé zailé yó moriba. Ei hísafe onoráre uggúa mesal didde. Ekzon bóle doriyar maze ki goré? Mas sa, ki sa bóle? Mas sa. Mas saito zadde eçé bóle eggúa murubbiye hoódde, hóde, one mas saito no zaiyón. Kiyólla mas saito no zadde? Hóde tor baf, tor dada, tor fordada, tor sasa, tor mamu, un bekkún hálor maze nou maitto giyé de, mas saito giyé de, eçé mara giyé de. Ei hísafe tuiyó añáttu lagedde, doriyar maze nou loi mas saito zadde eçé moribi fán lager. Kiyá? Tor baf eçé moijjé, tor dada eçé moijjé, tor sasa eçé moijjé, tuiyó eçé moribi fán lager. Bad de sera mara nouka mara yían. Haré hoiyé de? Juan fua íbaré hoiyé de. Juan fua íbaye fusár goijjé bóle, thík asé, añár baf doriyat moijjé, thík asé, añár baf, onor mamu doriyat moijjé, thík asé, dada doriyar maze moijjé, thík asé, añí onottún uggúa sual goittó sai, onor baf hoçé moijjé? Hóde górot moijjé. Onor dada hoçé moijjé? Górot moijjé. Onor nana hoçé moijjé? Górot moijjé. Onor mamu hoçé moijjé? Górot moijjé. Ei hísafe tóile górot táile onor baf mara giyé, górot táikke de tolla onor ma mara giyé. Ei hísafe one yó górot táile mori zaiba goi, góttun aziyattún óite cáça façi loi baári zagói, thík né? Ei hísafe hámaha doriyat zailé mara zaito bóliyore, onottún Allah pak Forwardegare Alomor fokke etekad ziyán asé, yíanor maze búl asé. Ei hísafe Arkanor zominot zailé hámaha moribó, eén honókiya sartifiket, eén honókiya onor ki hoó de, diklar di no faribó de, Arkanor zominot zailé mara zaibó. Kintu Allah pak Forwardegare Alome zodi maitto saádde óile, ítarattún mara no foribó, eçé tái mori zaiba goi, thík né? Etolla fottek zonottún buzon dorkar. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, onorar fokke añí uggúa abedon raikkúm, onorar hañsé ekkán arido rakíballa saidde, ekkán dorhásto rakíballa bóli saidde. Añára fottek zone endilla mone gorídde, Arkanor Mog bagi, Arkan decor maze zetará onor sorkar asé, tará zuddó jihad gorédde, duniyair maze Arkan hásil goríballa, Arkanor maze boro boro bilding goríballa, tará mori zailé ítarattún gunári, eén mone goré, tará deccán loibálla saádde, tará dec loiyóre decor maze sobasi goríballa. Añára Ruáingga ókkol zetará asé, tará zuddó gorédde, Allaré razi goríbar niyote, Arkan loi faillé yó bála, loi no faillé yó bála, thík né bethík hoón? Ruáingga ókkole taza bukor rokto dito saádde, Allaré razi goríballa. Arkan decor maze zonor baade, Arkani báiyainde zodi moredde óile yó cóhid bála, moredde óile yó laf, no morile yó laf. Allah añára bekkúnore Arkan decor mikká fikirore firai faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ei hísafe tóile Allah pak Forwardegare Alome formadde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Jonnot dibo bóli hoiyóre Allah pak Forwardegare Alome añárar fokkottún jan mal kini félaiye bóli hoódde. Ehón añárattún uggúa mone mone sual, huzur, thík asé, añára yó jan mal di félaiyum, ziyót alem ulamaye dahái de, yíanttún zaiyóre jan mal dibálla razi así, Allaye yó añáráre jonnot dibo bóli hoóiye, thík asé. Tobe, kintu onor kiyór maze, moronor baade añáráre Allah jonnot hoódde yían dibo né náki no dibo? Jonnot hoódde yían dibo né náki no dibo? Jonnot donor maze honó hotá lorasora óibo né? Sual gorá foribó né náki no foribó? No mate. Allah to dibo hoór zonno thík asé, añára yó janmal diyum hoór thík asé, hotá yían thík táibo né moronor baade? Sual gorá foribó né náki no foribó? Sual yían no goródde, Abdul Kader Jilanir hálot óba eén boinno de thík asé, Allah zane mone mone sual aiccé de yían. Allah hoói fare, añára foñsa Ruáingga ókkol zetará asé, añárar moto thuṭa fuṭa bonda zetará asé, tarár dilor maze mone mone sual aibó de, moriyum thík asé, mori baade jonnot dibo hoódde yían thík né hotá? Yían thík táibo né? Allah pak forwardegar alome endilla sual goijjóm de yían mone mone Allattún zana asé de, Allah alimul gaib de saitta. Allah pak forwardegar alome formadde, وعدا عليه حقا. Allah formadde, ze dhil hoiyé tuáñra loi aññí loiyóre, tuáñra zodi janmal dódde óile, aññí Jonnotul Firdos diyum hoiyé de yían, wada yían borabor zaga mozin thík táibo, ek balu forimanó bec kom no óibo. Subhanallah hoó na ba. وعدا عليه حقا. Wada thík táibo, wadar maze bilkul bec kom no óibo. Tobe ekkán hotá, aró uggúa hotá asé, duainna báiyattún ki goijjé, fanor duainnattún baki goijjé, baki gorónor baade hóde thiañ dibi né uçá, thiañ kán dór, hóde di félaiyum, wada thík asé né náki nái? Dibo hoibo na, hoór né náki no hoór? No dibo hoór né dibo hoór? No mato wa, no dibo hoór né náki dibo hoór? Kúzile motor di félaiyum en hoó, tobe áñcor baki moille maf, áñcor baki moille maf no de to, no dite no dite more foijjonto no de. Wada thík accíl, dibo buli hoór thík asé, tobe no de de, kúzile motor no de de, dibo hoó. Allaye honó dibo hoói hoóiyore, Allaye honó dibo hoói hoói barái baraiyore rakíbo né? Dibo yó hoibo, no dibo né enne? Allah pak forwardegar alome endilla añárar mone mone sual aibo de tolla Allah especial babe, foriskar babe hoódde, ó bonda ókkol, sonde goríbar dorkar nái. ومن أوفى بعهده من الله. Allattún bare wada furonkari, fudo furon goróinna fitibir maze ar honó óit fare, thík né bethík? Allah hoódde, ومن أوفى بعهده من الله. Allattún bare wada furon goróinna ar honó óit fare? Tar mani tóile wada ziyán hoiyé borabor thík táibo, Allah dibo hoiyé de yíano borabor thík táibo, furon gora ziyán asé yíano borabor óibo. Ei hísabe Allah pak forwardegar alome formadde, فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Zekkán añár bonda loiyóre, aññí loiyóre besa kina óiye, zekkán añár bonda loiyóre, aññí loiyóre endilla ekkán dhil óiye, tará janmal dibo, añár fokkottún Jonnotul Firdos diyum hoói, yían somporke añár bonda ókkole oinno zonore bacárot dedde óile honó doronor ocubida nái, thík né bethík hoón? Allah pak forwardegar alome foriskar babe formar, ó bonda ókkol, tuáñrar foñsa demake zuddó gorónnan tuáñrattún hoctó óibo buli hoiyóre, yíannan bála no laibo de yían aññí zani. Allah formadde, كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah formadde, tuáñra hodin fosóndo goró de jinis tuáñralla buli hóraf óit fare, kintu tuáñra nafosóndo goró de jinis tuáñralla bála óit fare. كتب عليكم القتال, tuáñrar uore, فرض عليكم القتال, tuáñrar uore kotole ketal foroz gorá giyé, وهو كره لكم, ze obostár maze tuáñra yíanoré beci nafosóndo buzó. Allah formadde, وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم, óito fare tuáñra nafosóndo gorór yían tuáñralla buli beci bála. Subhanallah hoó na bái. Sáhaba keram ókkolor bútottún bout sáhaba keram ókkol cóhid ónor baade kiyamotor maçor maze bóle cóhid ólor bútottún cóhid ókkol Allar dorbaror maze abedon goríbo, Allah, ó Allah, tor dorbaror maze aññí dorhásto gorídde, Allah, aññí to duniyait tákite ekbar hañça háilam, ekbar 47 háilam, ekbar raifol háilam, raifol háiyore duniyaittún roktatto óiyore tor dorbaror maze ailam. Allah, añáttún arzu lagedde abar ekka duniyait zaibálla, abar cóhid óibolla, abar rokto bácaiyore, ónor kuf háiyore, mout óiyore cóhid ói, abar tor dorbarot ai, abar duniyait zaiyum, abar cóhid óiyum, abar duniyait zaiyum, abar cóhid óiyum. Eén goríyore abar duniyait ai, abar cóhid óibolla, eén gorí arzu kiyólla gorédde? Cóhid uwani moza de náki tita de? No mato, tita de náki moza de? Etolla Allah pak forwardegar alome formadde, كتب عليكم القتال, tuáñrar uore kotole ketal foroz gorá giyé. Tuáñrar uore kotole ketal foroz gorá giyé, kintu وهو كره لكم, tuáñrattún fuain félai zaito mon no saibó, cúndor bou félaiyore zaito mon no saibó, ónor cúndor endilla foribec félai zaito mon no saibó. Eçe Arkanot zaile thaim mozin bát hái no fare, thaim mozin gúm zai no fare, endilla gorí goríyore tuáñrattún lalsi lagiyore tuáñra endilla jihadot zaito no saiba, tuáñra endilla kiyór maze zuddór moidanot zaito no saiba. Kintu فهو خير لكم, óito fare yían tuáñralla bála. Duniyar maze saite yíanoré tuáñrattún hóraf laile sailé yó, Allah formadde tuáñralla bóli yián especial bábe añí dik nirdecona didde, añí tuáñrare icára goridde, bocárot didde yián tuáñralla bála. Zuddó gorá, Arkanor maze zaiyóre, añára zodi mouka faiyí de óile, maa boinaindor bodola loibálla, elai kalimatillar uddecce, Allar kolimare bulondo goríbar uddecce, Arkanor maze قال الله قال الرسول or awazore bulondo goríbar niyote, Allah pak Porwardegare alomore razi goríbar niyote, Arkanot zaiyóre jihador maze córik óibolla, mujahidin báiyaindor loi córik óibolla, hon hon bái razi asó, incállah? Allah kobul gorouk, amin hoón. Allah kobul gorouk, amin hoón. Incállah zaiban to. Hás goríyore juwan báiyain zetará asón, onorattún toiyar ón dorkar. Murubbi ókkol zetará asé, tará burá ói giyé goi, tará zuddót zaile ham no óibo. Gura zetará asé, tará yó zuddót zaile ham no óibo. Kintu mujahidin báiyaindor bútottún zetará ki así, añára onorar bútore youth ókkol zetará así, zetará juwan ókkol así, taráre loiyóre ze honó mikká zaile ham óibo de hísafe Allar dorbaror maze zuddó jihad goríballa, Allar dorbaror maze Allare razi goríbar niyote nizor taza bukor rokto dibálla bóliyore razi ówa foredde zetará noujuwan ókkol así tará ebaror maze hát tulibó de, Allar dorbaror maze nizor taza bukor rokto dibálla zedún juwan así tará razi así né sai hát tuli, juwan báiyain. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ó Allah, bekkún añár muge muge hoi, ai Allah. Boro awaze, ai Allah. Zetodin foijjonto nizor rokto diyóre cóhidi moot no óiyo, etodin foijjonto tor dorbarottún añára moot no sai. Allah, tui añára bekkúnore cóhidi moot Allah kobul gorílo, amin hoón.